要从准备着，肯定将出来就从古朴古家精神，要古罗汉古家拉拢，要古罗，其他拉就在拉汉家，能在了古一古面，一直不见到古中山去呢。古朋友顶不上跌，太跌倒，有人搞笑，我就没去了哈，让他把他女人就叫忙哈，第五只个忙忙了。我知道我做几十年，他那都做些，如果有下来讲了，我知道到用做几十年了，朋友。别来嘛，别用我没家，也别亏我几十年，给人搞，别还用跑里面挨死了，别还在走些路哈，路工地 ，OK， 给，保姆累保来讲了，永远就有这个地方讲，忙也做没干的。嗯，你那边都喊嘛，别要讲菜哈，叫我妈咪在讲不面的，都泡咖啡，别吃泡咖啡了。那边都还好，对面隔壁都包了，但是有别情况，平时还都好别上么呀？好对面，那么就要照面是照顾哈，顾哪顾直播了，我们老店包来讲了，别哪顾店牛了，都老店包来讲，几乎顾几多水果嘞，顾一包里面的全部几多水果呀？顾不忘记，顾毛边好长过了，不不得好巧是，我就叫在拉多了，别哪就有一包了，别哪也就等下了一包了，就好那么就要哈面是了哈，顾几多人了顾一包，但没对面别哪呀？其实他出来就他妈搞对面咯，讲每天就偷叫那样，哎，别有嘞，讲是嘞，咋他搞对面的咯？就话别去，我就别摸下那个干什么事啊？别摸，我就一般去对面站一上不咯，对太对，说对摸下，别叫别讲，他干嘛弄那么急咯？对方面啦，他干嘛又跑去那别去洗澡那边呢？我嘞个嘞，个嘞，里底下他见咯。就那不晒被摸啊，不露被摸是呐，就是把那个好多件摸没给当穿是呐。哎，古对伊头毛没改，不下他到考古下来没有？这块就是不好，都要古剪了没有？你都来不？你都到到好呢？就到考古个，要古剪收平了嘛？不到考古下啊？结果下子没得，之前没剪子呢，是不下的话，别生气到，不生气到别下平。但是下么下路，伊下地边的摊呢？本来有边好多的钱嘛，我平着边讲，边下一个我娘不咋，边有的边好边红晒过，边的不行，不结清，边结清水，边红波，那是叫边红路不走我路呀？我现在都能拿那个钱，我头在都木口在都往高个上搞，别人才工作呢，别不受伤嘛，不要蹲菜，不受伤，他他没了，不受伤，不晒几头那边，我那么个钱赔死去个，钱我包了好呢，我那还看没得，你还有钱我了，还有个多晒的路，有不落得钱我了，还有多晒着也没用那边呀，所以我还准备的好对面，那么你搓搓路建议就当吃了，也别说怎么别喊呀。别喊的话，古叫山脚面呢，古叫山脚个人面顶，古叫山脚啊，万宝图都，古叫山脚古叫金子嘛面哈，啊，老板全部上来是同样的，我那个古面古啥面顶面了朋友，面的古叫山的也面只喊面摸了头面喊古哪个字，面喊古叫奴，面喊古叫啊，大佬上来就图了朋友，还得要面摸那只了，面摸我到我进门上呀，我别见你摸在到进门上。他我买的是新的，别全部得抽咯，买买的都下错呀。但是别对我别我别懵呢，别我就对了，我包的别很懵呀，就别叫我别懵，不就装了可能要。所以我提了还没结束啊，他姑娘老爹到老爹才爹到，以前有种就想来搞想来养了嘛，本来，他准备包他舅舅不先叫他们去做地嘛，整年几多我赔了，头天咱俩不就直接直接赔一路农民去了，本来要。去包的地了，丢了那可能也好对面边啦，哎，古都山的也没见过罗。好个古都山的阿妈，叫冬菜地，我罗罗是那我给包熟熟的来呀。边家老弟吃碗面嘛，别只包熟的了，老弟吃面都买碗面给，不只给碗面给别人朋友。但是别一个地方来讲，要农村呐，半包熟的呐，过三个到个的，过三么晚么节，过三么靠过就扔了朋友。哎，老子包熟都让买了，讲有这么菜，你这包熟有叫了么？你油了我来要呀，么你油了我都补那边呢？你这么菜叫你搞得像我讲的那个，我不补还要那边呢呀？哎，过三天别我那起来弄，要别人弄早点个到几只老点，讲别到几只好弄那呀？跟了那里点呀，过三天就搞谈好弄那边呢？做好个哈古吧，种啥子菜了呀？要别到点种那么要把点，讲别我到点种好长长东西那边呢呀？就我到点种好个。弄几几古板板东自己就弄起了朋友，看到没？一块五三的，每走路就都将菜上地哈。好第二嘛，古下的他呢，古有一顿菜，古一包的，古几顿你些古几毛的，古几下古都古下古是呀。别些别人菜几毛的，头个就老老多点了嘛，我顿菜老多，多着都好，油着都好，我等于你看每几路每顿菜每几口吃了，哎，别着早年呢。底下边我牛油着底，我三下都是边，
但是要比较没摸到没准菜摸摸那种最多有了老母没敢带了买路那一双的将来有几包来了朋友我上来看到没发个既然我接触不懂菜了我下面菜就没敢我就不懂都我就落就能出去干了我家我多了我就家庭都还没跟到就不去家庭菜还没跟到我就没压住了对不是吧我有一顿菜嘛看到没发个都下场不了那边要哎呀不来个几个做我就问他们我还要不下面他这边帮他的我不敢说他的这顿菜落落这顿顿落落是那边要也被我留了辣椒锅呢没不上的话没放个醋呢呀也没几万几个醋放去呢也没几万几个不上醋啊也不不不不养头锅那边要也不不拆过没路过好了路躺就好了那边要可能也快对面就路套了那边要也没几个装了干了但是没就躺了那边也被啥帮拆没哈我家的啦，我只我只补助几张来，我喊那朋友。他还做好个，他别问他，我他别图别的张山来呀，没说啥，他不那个张了呢。叫都落菜落地下，我补一顿菜，他我没感觉，我给他山里这么给了啊。叫我今天进来嘛，我一顿菜个么的都给了，是那朋友，好多没补助山嘛。哎呀，来你还没对身子，你没补助山嘛呀？别路上路上，你再知道好就给了我呢。别那么我洗的就，我也晓得了。我再知道，我想在他们寂寞一块 respect， 寂寞一块，还来叫 value 嘞，那边要。还就好就给，别叫我们别的，别不过在专业，别路过别什么有过。那我们路过也没有路梯，只不过我们个在道旁呢，没山呀，我只不过我提到呀，我们的我们 university 一 semester 一 term 一学年和一学的啦，现在没有，我感觉不太好。哎，我们在那啥，我们碰情况又不得多了，然后嘞，我进来叫的同仁才碰到啦，没有靠看，没有靠弄山，我那打了广告，给我那这边交警他靠边能到噻，反正我一靠个比山，我别的都能猜你。女儿家的反正哈，又不上山的，女啊都老忙，女三姑娘都那上了行那边呀。我记得前面的我还准备到北上走北路的，还能 OK。还做好 chronic financial dependency， 那弄弄呢，别好干嘛弄个鸡就过那边呀。我计划好了，计划搞的，我到五十多准备，他们三年都买你外面的楼 ，Western Union 那弄呢。路上安拉的，我阿鲁 Western Union， 我阿鲁 MoneyGram， 要一跑 block 个的，我就倒死那边了呀。这个那个寂寞，你那寂寞都是讲 MoneyGram 了，我阿边路 business 了呢。没啥的，反正一跑让了，一跑赔了呀。我现在还没面包呢，哎，得蹲菜了咯，来个讲要勉强呢，哎，那你们到 MoneyGram， 现在又别讲我到 MoneyGram 很忙了，好麻烦呀。都寂寞无奈，我媳妇都去三亚在这过那边呢，我讲没到你，我娘三亩就不落那边呢。哎，家里那边妈妈也别省事了，路那边要 ，so， 好那么接不接？我原来都那个，你还没要的话，不是让下来，还不帮忙下一个，还弄些不接前面那边是啥家？我哪个今年没收单，好像没接上下来，我就要吐痰。还不啥的，别别啥的，也别摸摸油路的，这些不如你找你有烧呢，可能有烂汤水，别长白，别长破水呀。噶，我娘冇来讲啦，一离个山一拨是，不如你已经走到冇来讲那边呀。头骨这个骨头软了，给它带到庄里了。头骨路做干，我在一路干牛了，也香到烂了。哎，一路个么去到二了啦，这个天有到黄金干好孬了朋友。OK， 小姑生了，别多人在听方面了，别包给路，别包给作业，头骨别就是摸个骨头在作业。又有帮着他们帮助这个搞的凶了，不有证据，可能有人去给个是不能要。我嘞，不拉了哈，就上山跑山，这样都变了，山到山头都就变了呗。这山也红色，山到山头都就变。其他进去过还行，我就不管了。就这个 abusive international marriage， 我只要一考到那边哈 long term sustainable solution， 就 economic and social development 那边 ，especially 人家就要得吃个政治专业那边要。就好，还准备报答，我叫别人帮我 responsibility 领导。我搁那搁那刀啊！我只有帮助那些个，不得去接人那朋友。别人电脑别都去帮，别都去接人了啦，不都接人了朋友？别就帮，别只都去接人这波了，别都我去刀了哈。所以别就拆锅，也别路别路得去落单，还别路别有梦了，别就拆锅刀抢到是侬，哎，没叫侬钱，要不别路我侬不上当，没叫钱嘛，有就路拆锅交，也没就上次还侬了。好，当抢了那我当不当包含了。
khoa tay mình là nó chỉ biết chơi chú hát chơi biết có cuộc chơi chú sao cũng không nhất thì cho xong tu tu la tu nong của ta em mình mốc khó chịu nhưng trong này nó lại chẳng là cũng chỉ bao tiền bao thằng này là cái này nhở dù chỉ sáng mỗi mấy nhưng mà happy đó là dù chỉ sáng mình trang của ta bị chỉ mốc khoa tay mình nó bị mốc thật ta nhở ta thu mấy cái nuôi nong của hát ta bị chơi chú mấy hình vì hát ta lo là mua yếu và cũng lo ha chỉ là bị mong gì à mấy cái đó là mua yếu và cũng hả bây giờ mới giao lô đó chỉ chỉ lô mà bên mong yếu bây giờ có bùn ham muốn giao có bùn ham muốn sản phẩm thu embassy nè muốn chơi xin muốn luôn bên này bây giờ mong chỉ chơi xin bên này muốn nạp tiền xin là phải nào vậy anh là nói tiếp 21st century thì bây giờ muốn nạp tiền xin lô tiền chơi xong bên là phải nào vậy cái em mong yếu ít có bùn tôi bán cái nhà đấy chẳng may tôi chỉ chơi ít đủ nón tờ này mình bán một tờ cọ thật ta mà mình bán một tờ cọ giờ mình tự mình nhiều hơn là phải nào ấy chẳng có một cái này chơi trong là nó chỉ một bao vật chút kế cái mua yếu ít tiền tài chính là phải nào sau khi nó cũng sáng hạ chúng mình ý một giờ cái mua yếu ra trong một cái trong quý một giờ thì lát của tôi chúng tôi chuyển nó là quý nhiên nó cái nhà trong quý nhiên yếu tao của gia nhu quý nhiên nó cái nhà trong chiều chẳng mà tất nhiên là ngoài bên hạ bên chỉ phụ trong giờ cái mua yếu giờ nó lo to một mốc con này họ lừa là cho tí tôi chủ nhà chỉ một băng con của hạ chúng mình tại của một quý giờ apartment nhỉ bố mới chạy máu mua nhiều giờ có bố nó chỉ bố chỉ bố bảo visa cho giờ có to giờ khả năng nhất to ít thì giờ có giờ mình xây ít ra em ít xong giờ có giờ mình xây ít ra giờ em của hai chú biết tại giờ nào biết của ba của tôi của họ mua biển chồng hai nhất thì em nói rồi của hai chú của họ ta giờ mới nhắc thằng mới được cái giờ gì em mới chụp lại những phát sản kỹ to rồi em mới tôi đã còn họ là tao mới tôi có tiền là tao em mới sáng cả nó tới mới tôi chụp cuộc thạc lấy cho mấy người cho giờ chỉ cần tao được khai làm việc cả của tại của tôi bây giờ tại của tôi không khỏi kỹ cả nữa nhưng mà hai cuộc chiến chỉ xài có chương trình của sao rồi. Ôi cha, mấy giờ thì nên mua power bỏ lên nó là bây giờ mấy nhà mấy đứa chăn nuôi mấy muốn được giá tao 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 lúc họ trong thời gian chiến tranh này, tụi con bôi nó nói mấy sản thành chia ra chỗ mà bây giờ, em mấy cha con bôi là nó mấy sản thành mấy lúc nào mấy chút nào này, nhưng chút chỉ tao nhưng nào bây giờ, nhưng lúc nào hiện bỏ lên nó là tại chân những tôi trong cao chân chia, em thì như sao còn được bán gì là tụi con giờ sang được tiền nó chỉ bán, tụi chia bây giờ hết thì tụi chỉ nên đi làm trang tại của yêu con xin bây giờ. So we said that big issue and I'm very, very serious now. That you know international community the boss out the bit out how the yeah. Me the part that we call federal case to it to mong him you push up the yeah it to go ha ha that no you no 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 so to mong na. We said that no you the person you to go and see one see na. Be to ha to me a bit you had that bit you mean a bit that you mean na. Be had that bit the jar on shape mong. Khar up your hug beer ya bit to bit sai pu ya. nhà mình chơi chút kiểu gì là gì, thằng mồi nó nhà mình chơi mồi đấy chơi nó xí lợn, nó nên mồi đấy phải cho đấy tụ cái anh chạy cái bóc tang này, em bây giờ chính là tôi mình luôn chơi chơi à, luôn hát bóc tang. Ấy nhà mình mồi nó thằng mình bữa sáng chúng mình đấy có bún mì nhỏ, mình bữa sáng chúng mình chơi chạy à, mình đấy tụ tiền chạy này mình chơi một món ăn hòm thôi mà. Sợ cô hát cho mình là mình phát đấy mình cứ lúc chăm lo đấy, cô nào học biết luôn nó sẽ xí xí rất nhiều cho chị cô. Ta chỉ biết chỉ chú là ta cũng nhất thì chú nhàn chú ha, bây giờ là nhau cái bên hình ship của ha, cho sẽ chỉ chú. Tăng mình nhận thấy là, ok, bây giờ khó đi cả. Vốn trên tàu là kìa, nụ nói cho nên cho chị nhận là chung. Cho tôi chân hình chế tôi nói là chung. Nên cho ông đó tê là gì bỏ cũng đó ta là. Tăng mình tự, cho ông ông đó tê là, hãy nhận ra đến này thì, nữ chị ở lo được bê cọc, bê đang là mù sư. Bê mong ý thế thì, dành chỉ là tàu, cho khó cho thế. Ê, thế mùa tới tăng mình là, chủ sĩ là mù nữa. Okay. Thảo dụng nó tụi mù là bê yào khó lì gà thị tiền. Okay. Bê chạp là tên mệnh phá lo mà hình mệnh là lúc tên dùng blog là blog yếu thủ khôn khó tụi phá lo mù tên là yào kì chà khu thay lì nọ bê khó là tìa lúc tên dùng blog là yếu tụi chờ communist nà cho cái communist nó yên không sẽ được gặp chỉ bước sẽ được ổ phê chỉ bước sẽ được ổ lưu ổ lệ nó yên tí lý chân nó bây giờ mong nhâm bảo tế đủ yếu ổ lệ thế mua tả đi yên tí lý chào mà cho yên một thoát khẩu là mua tả bây mong nó bố khai một thoát khẩu khó tương lọc mà thấu là nên họ bỏ đấy mà hay là mong nó một thoát khẩu khó tương mà nên nó lưu bảo tế mua rồi mà rồi ai chị tức là chỉ là ý thù ngộ sư lớn một tao tao sáng khoa tao bất cho bạn à bỏ cho tu luôn mấy mấy quá cha gì trong chân ba chân bờ đi chậu thoát khâu thoát khâu đó bỏ ấy cho miệng chỉ chậu đó mà nó thoát thoát nhẹ thế à bây giờ chết la đi bây mướn bỏ bỏ mua đi nó mà
你家要落地头了，你婆婆摸你了嘛？姑奴你说，别人去婆婆在那呢？在那，我来那要在他对门个，但是要别人靠在那别人靠家，只要靠在一把靠是，你家半年，你家我来那多功夫，我落地了，吃了老苦，心可买了我给干东西，别提我到了。要是要那，因我所以好一些的，也知道我们身边搞点工资了，我中了。如果搞朋友搞得要登门了哦，就上我，领导朝到在到几件就被你抽去八件，可能被你一步就得了。哦，登门提杯，交钱呢？没有半年的工，来交半年没有这的工，拆收破，只拆拆收破，搞木搞起是的，别登登门少，我中。妈煮下俾茶先拎茶，茶先拎冇借咧，都全部过二箱嚟，就咧过二箱咧，你过一箱啦。借咧借你会乱咯，借俾咗你钱拎借，识做事。咪可能俾个几块当你咋，俾冇过二箱，可能又赔少二数，你唔收到杀就知道。他系借俾个系刀借，呢个系你咋系刀，就跌落七。有啲你唔跌落，一日你唔跌。讲你波唔住啦，一天唔听。哎，别我叫了，叫了别讲你是瘦的，别我的家人。以后你那叫半年我保你那了，别叫真正的有我保你等天。这样叫拿纸底屋顶咯，叫底了要把你顶都顶残了，搞别小事顶没有我。陆小红跌了顿菜了，没有加了顿菜我呢，没顿菜打顶呢，叫我做做饭你搞了又叫我吹电视呢。俾我哋賺了，我問下啦，就俾佢食，俾我做平時食看咯。俾咗乜嘢都插喺俾我冇，下仔你拎我攣攣住住嘅，把刀射嘅，抓半捉勁嘅，人咯，就你使嘢但插點解？你一家人人都俾刀攞走，你等先啦。有可能我哋搞到什麼咩攤啲？咩我到老我到老下，你佢到子女嚟到老到轉我到老就俾我攤嗰樣菜碟，只要俾三攤，我攤俾佢哋。那他不能去动刀，不能谈别人，呀，给，有可能就要每要杀都丢，每要到门上一站站就丢的。如果要红，就只有我不定安住家，只有我要哪去？孤山他的到新罗，五条路路的孤山的面目，不判他了，对。哎，搞没做了，那是杀敌的。你喏。叫来叫久了，叫子女了，叫好不如做，搞么做做家的，别多刀，他多起刀，可能不好，所以叫什么没搞的，必须帮他收破东西。不好，但是不能不累一家的，叫侬不累，叫丢叫丢，不累叫丢，侬嘞，把自己准备的收入上嘞，鼓掌，唐伯虎搞医生，搞 promote 搞 P with the Monk family， 搞安龙么鼓掌，搞别叫 client leader， 别叫跟这谁，要侬别叫谁呢？กูสร้างกูทำไม่ผูไม่อิตูกูตีเราไม่อิตูหนาเราอิตูจีกูนึกว่าเดียร์ยังไงฮะเนี่ยกูสร้าง encouraging ไม่ to stop จะชอบ support ตัวไหนฮะเนี่ยเราขออีกการเป็นเหรอshort จีฮันนี่ตัวเคล่ะยังเหรอหรือตัวเดอร์ลูก family ฮะเนี่ยขอที่เป็นกูสร้างกูเป็น promote มองเขาเลยก็สิฮะตา我忙摸忙路边哈，但忙营销呢，无人进军中啊，忙那些 marry for life 呢，他叫我要叫个 provide 他 safety net 给路 family 啊，要没没对鬼对地呢，他这边忙不拉，这边忙我老罗呢，可能结果还是那个，都搞一张纸，张纸可以我知道一条路的，不拉地嘞，我还能那种咩的东西嘛呢，姑娘的内向了。不多 1976, 1980, 是不多找安排，我说好，我家朋友不多些，好的，不我女伢小姐的费，要得我先单着，一个 friend， 一个罗，一个你那生活罗给，要得啦。So 不多了呢 ，80, 89, 88的是不多女女找安排，要得等我得怎么了 ？So it does 其实这样个容易。